Pozdrav i dobrodošli. Danas ću vam malo pričati o prevari. Većina od vas je varala, priznajte, ili ako ne, onda je sigurno bila prevarena. Kako god, ja se iskreno nadam da ste vi bili u ovoj prvoj grupi. Ispričat ću vam slučaj jednog svog prijatelja koji je dugi niz godina dobro plivao u tim vodama. Može se reći da je bio za dame veliki maher. Barem bi on tako rekao kada bi ga pitali. Kada bi se sad kojim slučajem odlučio ispričati samo nekoliko njegovih avantura, vjerujte mi, ovaj video bi trajao duboko u noć. Onda mi se učinilo bolje da to pretvorim u par stihova i onako na pjesnički način pokušavam dočarati romantičnu dušu svoga prijatelja. Naziv pjesmi sam dao Prevara. Možda bi preciznije bilo da sam je nazvao švaleracija. Kako god, to su samo dvije riječi za istu stvar. Pitaju me šta ti bi, zašto ženu prevari, pa zar tako lako bračni zavjet zaboravi? Prijatelju, nije tako, vjeruj mi da nije lako. Inače bi švaler bio svako. Ti sad meni sudiš, samo svoju ljubiš, ali nije to kao kad kraj tuđe se budiš. Danas moja, sutra tvoja, raznoga tu ima kroja, ali svakoj kažem, ljubav moja. Da mnoge se ljute, jako dobro znam, njih je toliko, a ja sam sam. Odluka je teška, nije mi to lako, na mome mjestu bi se i ti dvomio tako. Al prošli su dani, sad godine brojim, tiho i bez glasa pred ženicom stojim. Sve poričem tako, al da je uvjerim, nije lako. Oprostite, molim vas, dragi gledatelji, ja sam još pod dojmom ove pjesme. Ovi stihovi su me stvarno ganuli, vjerujem da je tako i sa vama. Što se tiče moga prijatelja, on je sada u dijaspori, vjerujem da možete pogoditi iz kojih razloga. U njegovoj sredini imaju ti ljudi koji imaju neka pitanja za njega, a on nažalost nema odgovore na ta pitanja. Pa mu se nešto i ne žuri doma. A šta je sa vama? Jeste li i vi kao on svoja iskustva vezano za ovu temu, molim ostavite dolje u komentarima. Ako vam se svidio video, obavezno može jedan like, share, subscribe. Hvala vam što ste tako dobra publika. Do sljedećeg videa, puno pozdrava.